Khwai 26 Assembly constituency ni bising khobjak Borjula Kaimini Ward number 2 ni simi tangsrang hati jura lahar himboto klaima pai nog thangi Greater Tripoli ni kog awai khlaikya tipra mothani sengkrang rok Greater Tripoli ni bising ti simise tipra sarok fyokjak sinai hunai shawi khnarka YTF Central Working President Bromgrang Prosmit Deburma aro manjaka tipra motha Khwai District Working President Bromgrang Tuthit Deburma manjaka Secretary Bromgrang Rotish Deburma Secretary Profullo Deburma tai TWF khobi YTF ni siklaro bahino manjaka tini tambagino ko ne lahar himoto khimla kya sagare pulana belai hambai mario norok media channel longo tini je salpaya siari kolom dino phano sini je bubagrani kokpi thani suna jora rekha aun bage belai ke hambai sunari norok tini noko je sini weather mane emon ka siari mane salbo paya hai phano sini je thanchani mari je bubagrani kokpi nan bai sing nogo asugoi tongya muti hai jora go baksa ngai rejai bising si ongkhoria hai phano tini kwbang ma sini logio sini sakra juglo tongo sini onek kwbang ma leaders tongo je borok mane tongoi maya nogo haisi bubagrani je thanchani kokpi thani sungbo thangna hinai borok sini jotona phai suno logiri phaikya abun bage borok nobo hambai mario sung saimano je sini thinang ba sini survival ba sini existence sini kaisana lama tongsio abun muthang dang nang kai sini Greater Tripoli o Greater Tripoli ruguino sung tipra haste ganango jotto dagano mane door to door mane jotto ni nogo thamoino sini tambage Greater Tripoli nang tambage sung thanchang le nang o kokno sung tini piroi tongo sini mo kok pirmani mane continue solin tongo kono wati pamti phana siari kolobjak phana sung mo thagui tongya jotokhon ponto je election phayasak sin mo Greater Tripoli ni kokte thanjani kok sung jotto jagana pinai sara haste grango piroi tongo ngai abono sara musungo je sini media ni bisingti nai tongai rongno tak bosini je thanjani mario phayako ba sini survival ba sini existence no sung bahai banchiri nangnani aborok jodi sia kongkai borok botak bo sini tipra mo thaw phayoi tin bubagrano logiri phainang thun te sini thanchani yak manjulai thani borok bajaga phai logiri nang phai ne sing jotto jagana jotto nogo thangaino sing kok piroi tongta tabokte kaisa sungno khaje BJP state ruling je government borok kising borok no deputation relai tongmanugo gaba tam bobo hai rogwan sungno rogaba borok kising borok deputation lari mane tam sagable bong bising to jumla gutla kun sai grei baksa masai tongo masai yang tongo je masa narok to borok nila je masai rok ke borok ko amde hege deputation khlai tongo bong thani kuno issue kori kya 2018 je vision document ni mani tapsu jodi kuno fil khaija kya sin mo asramari laman অবস্থা না নি sin mo asramari o tuini অবস্থা না নি স্কুল হামিয়া ka muga kaisa hospital kaham kurei emergency je kuno nang kai sing thangai aja je sung ajaga sung relief mana nam hai kuno system kurei abon bageno BJP rong thani kuno issue kori kya je 2023 borok je borongni bokhaw thangai ba borongni thangai saina ni je sung teisa haino hai again sung sarkar phage sung nang muti khaire nai je ri kalangmani abo to ri no maya kho 100 ni bisingo 10% bono bongni fill up ngia khon abon bageno sung jotno thancha manglai sini tipra sano sini 19 dofa 20 dofa tipra sano muthangna bagai sung jotno thancha kai mo je sini last fight to sei sung apply kheri sini survival sini existence sungno banchini nangna bagai sung jotno kaisa hamjak lai logi mari lai nai chungte bunugui tong da election kana rok hongkai kobong kombol logriwo ba korok da BJP rok kobong mane loan ba self help group ni bisingti kobong mari tong nang tam sanai abro te chin borok no je CPM tong prong hoita ba ke bagi phayo ta nang tam sanai tam kasanai na nadi ang saramu sungo je 2000 borok je kogri mani borok sarkar phageno sini ang to kumuni issue salia election phagai buru issue bura rangno je borok 2000 ke batta dina himani borok buskangni ek mas sakangna 2 mas sakang rika engkai nung asung no khaina engkai nung asuk bosor bong no hamjagui tongkai bongni nangkai bongni 2018 ni april mas ni hotia nung area soiri bong no nina musong kakai kintu abo kuno ria engkai nadi 10323 ang khoroksa 10323 ni borok tam saka sung jodi government of phayake sung nong na dorkan nangkai constitution abono sung songsudon khaibano nong na sung bansina bagai nong bagai kaisa mane ব্যবস্থা khlaina hini samani tini ang bai thang 10323 ni ang khoroksa t-shirt kintu tam khaikeba kun khaya engkai tabuk ang sagable thingani jorao jesbon osai kahamnari desbon doctor kahamnari kuno kamanglak nung tabu kombol bag di ri loan di kuno anglak tipra sarok jottono tipra hasene jotto boro mind makeup khainaka tabu buskango sung kaisa sini tipra no sung kaisa system change khaina thawi tongo bogran leadership angabon saramu sungo national party rok saimano je tipra hastewo jodi tabuk keisa sung jodi rule of finance engkai borok saimano je
bubagrani je tipra mota sara borok phaimia borok tabu kobor bai tam khaya borok mane amti hekeng lai tonga sabi me hasi tak borok mane last nung thinani jorawa nung kombol bagoi rin melari woi nini cycle bagoi ingo bagai abu tamba kuno ya mane borok totally tipran borok pura totally mani naka khanaka te tiprawo te BJP sarkar borok nailia tabu nayo katal sarkar jate tiprani je asik bosol je system choli to mane o system no totally change kai kaham kaisa tiprano borok mane dunia ni biskango rungna musongo amu haki system klai to national party baksa da phunto national party na hamjagi tong hoto chim borok national party by the chini regional party tam phelai mong tong nang kisa chinti prasna tam sanai na national party ngai abo nadi sung to sung je tiprasarok sung kai chini khorang no sung ti sana ngai sung regional party no tim ti sana ngo kintu national party o thangoi sing chini erisi ere o tamu tong sung tamu bipod ngoi tong chini tamu chuk ngoi tong tam mai ngoi tong sung ajaga national party o sung a khorang no ti semia khorang ti sebo o khorang ajaga thang sogoya sung abo no regional party no hote sung khorang ti sawai chini je tiprasarok ni je kese bungoi tong mani sung abo regional party o sung khorang ti semia abo bangna sung regional party khana go abo no difference national party o chini tiprasarok khai chini kuno mai masaran kure kino mai buti mang na kure chini kuno hamkrai kure sung ke regional party no ma khlaine regional party ni bising china chini joto hamkrai joto man thai soktai bebang no man naisi sani sinung gesa ani mu sung ke proshmit deboma white tape ni working president no boron chimi tini mo haike lam boto khimbui ini engai thai engai mo thai engai west korangishora unga west lokishora engai under engai 26 asram singo sing engai dur khlai tongo engai sin mo continue choli tongnai sung tau para te bo habnai engai diboro kisa maisa lainai maisa man pore haino hai te song phinai engai tinan logi phaima jak phakya sini khoi political district ni working president ta tithi te political district ni sini uncle secretary engai sung jotto na sini white team leaders lok sini ko jok sini sakra jura ko mo tongo borok thaing saga mo kesangma jorabo mo siari kolop jago phono borok jotto na logiri we sini ro palkai sung hom to tini khlai thanai te